then 1 meter or 150 feet. So we have to divide to multiply. Okay, itu jadi. Kita bareng dulu saja arah itu. Oke. Mas mati saya ada lagi. Oke. Wei kita harus pukul lagi mana mai. Mana kita harus pukul kita tidak jadi. Ada bos. Anak mati kalau biji pada wei pada anak yang baru mati. Kita sah lagi kita. Oke, mari next. Kita cukup di pikir pada ini mulai saya lagi di rakit ini. Dari cepat masuk tu, okay? Okay. Ada dari min kaya. ICT file mulai dari file mulai dari mana mahu aja dari dari mana. Tangan dari sini, okay? Mari kita kerjakan. Kalau nanti kita cukup lebih mana kita lebih wajib punya. Sebentar. Jadi mulai kita cukup lagi tu, ICT. Okay. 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 Okay.